Komisaun organizadora ba vizita Amu Papa mai Timor-Leste hasoru malu ho Xefe Estadu José Ramos Horta, hodi relata kona-ba progresu servisu preparasaun hodi simu vizita Santu Padre Papa. Kinta-feira, loron 18 fulan Jullu tinan 2024, Prezidente Repúblika simu vizita husi komisaun organizadora ba vizita Sua Santidade Papa mai Timor-Leste, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Vise-Prezidente Komisaun Organizadora ba Vizita Papa Francisco, Tomás Cabral, relata ba Xefe Estadu kona-ba preparasaun simu vizita Amu Papa nian, prepara kondisoens sira hanesan Tasi-Tolu, CNE Dili, Igreja Katedrál. No mós kona-ba enkontru bilaterál iha Palásiu Prezidensiál, enkontru preparasaun ba Amu Papa nian atinje ona pursentu 80. Preparativus ba vizita Amu Papa nian. No sei iha Parlamentu Nasionál, ohin ami mai relata ba Prezidente da Repúblika saida mak ita prepara kondisoens ba vizita Amu Papa nian. Iha Tasi-Tolu, iha CCD Dili, iha Katedrál, inklui mós enkontru bilaterál iha Palásiu Prezidente da Repúblika. Ami informa ba Prezidente da Repúblika, mós iha komisaun organizadora ne'ebé dioseze sete hamutuk ho komisaun organizadora, iha mós komandu polísia ohin mai, iha média, ita hahú tiha loke akreditasaun, i ita hahú mós prepara kondisoens ba vizita Amu Papa nian. Sobre preparativus nasionál to'o iha sira munisípiu. Ohin marka mós prezensa PAM sira, para atu hatene preparativus munisípiu nian la'o to'o ne'ebé, i ba vizita ne'ebé sei mai iha 9 até 11 de setembro. 80 e tal por cento. Ita falta fulan ida. To'o setembru, ita sala seluk iha Dili, para ita bele organiza di'ak liután ba vizita. Importante liu ita-boot sira ba hetan akreditasaun ba kartaun ba bele iha asesu. Enkuantu marka prezensa iha enkontru kortezia ne'e, maka komisaun husi dioseze, autoridade husi munisípiu Ainaro no Baucau, inklui komandante PNTL, enkuantu ba jornalista sira iha kartaun asesu, mak bele asesu ba informasaun. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.